Muli apa ndinu mboni zoyambirira inu. Timayika mfundo zokhudzana ndi dziko lonse. Tikamakamba za njala kuti aliyense azidya katatu pa tsiku ndi dziko lonse la Malawi. Nsanje tuchitipa. Ndipo ndakondwera kuti 2014 ndinayambira kumalaka ndakamaliza kukameme. Ulendo uno tapanga reverse. Tayambira kukameme lero tinali kumalaka. Kumene kuti makatenga madalitso owinira zisankho. Sitinavote tweti. Ndiye chaka chamawa osati tikazawina iyayi, ndiye zisankho zinaberedwa iyayi. Tikunena lerolo. Amene timakhala mbali yowina general elections ndife amene tili kunofe. Tikhulupirireni anthunu kuti chonde pa 23 May musazakhale ansunamo, muzasangalale nafe zinthu zikamazayamba kutheka. Tikufuna aziphunzitsi, manesi, anthu ogwira ntchito mboma, ngakhale mafumu ali apawo amanena za 10%, dzanadzanali akweza malipiro 100% ngati sakulakwitsa. Ndiye tipemphe kuti mwakwezamo musangokweza papepala, zikwere m'matumba mwa anthu, zimene akulandira zioneke kuti zasintha. Osangowakwezera papepala koma m'matumba zili zakale zomwezo, ndiye chikhala chinyenga mafumu. Ngati mmene lilili doko lapo linasanduka chinyenga nsanje. Nanga nzoona ndikunama ngati ndanyoza nsewa ukonso chinyenga nsanje musetidambe atimanga nsewa kumalaka atimanga. Pano bolani mbuyo mamango titimanga lero ayika mwala. At least pakhati pachitika kachitukuko ka mwala. Kuno kunsanje kuli zinthu zingapo zofuna kuti zikonzedwe. Bridge ya ku Chilomoko number 1 kuntaya moyo. Njanji yofuna ku njanji mwamerano chile pano anthu akhoza mwadulamonso nkhuni mu njanji imene momwe. Imene yofuna kuti ikonzedwe. Nsewu wa Malaka watikire mwala tidzakonze ndife chaka chamawa. Chifukwa mvula ikuyamba isutha nsewuwo yayi. Zofuna ngoberana mavoti. Komanso kuno kulowa Shire kuno kuli project ya irrigation imangokambidwa pakamwa, tifuna iyambe kutheka chaka chake ndi chaka chamawa. Takamba za ulimi wa thonje, ulimi wa mapira, ulimi wa ng'ombeso amalima, nsombanso amalima akutero, kungoti salimira makasu. Zimene zonso zipite patsogolo. Chonde timve izi. Anthu aku Nsanje ndi amene adzatukule Nsanje. Anthu aku Malawi ndi amene adzatukule Malawi. Alendo amabwera, akapanga ndalama zawo amabwerera kwawo, kapena amakafunafuna lina loti akakhala. Ife tilibe kosamukira. Titukule kwathu kuno. Titukule kwathu kuno. Zikhalidwe za makolo zilemekezedwe ndipo tikambirane. Ngakhale zinthuzo zitakhala kuti anthu amatsutsana, sananene kuti chifukwa kuti zinthuzo tikutsutsana ndiye tisakambirane. Ifeyo zikhalidwezo tibwere tikambirane. Kuno kuli zikhalidwe za anthu mtundu wa Chisena zimene amakhulupirira. Tiye tikhale pansi tione kuti kodi zimenezi zikhoza kuyenda bwanji, kaya nkuzitukula, zikhoza mapangidwa promote bwanji. Promoting culture, saletsa kupanga promote culture iyayi. Kuno kuli mbatata zimene zimalimidwa, ulimi wa mbatata upite patsogolo kuti mbatatazo malo moti zidziola tizitaya, tizipangira zakudya za ng'ombe. Numatenga beef kumayika mchitini umagulitsa maiko akunja. Pogulitsatu maiko akunjawo ndiye kuti beef ina kunsanje kuno tikudya. Osangothamangira kugulitsa kunja akuno nkumadya masamba. Tiyambe kunoko chifukwa ife ndi amene tizinena kuti beef yake njokoma. Ife amene tadyafe chifukwa sitingangoti njokoma tisanayilawe. Oyamba kudya tikhale ife. Tikufuna kuno kukhale factory yopanga nsomba zathu timagwira umozo nazonso tiziyika mchitini. Uku ku Mozambiki kumabwera sadinya uku timaterotu. Koma nanga azingokhala ochokera ku Mozambiki tizisinthana nayenso wakuno apite kumene ku sadinya, ifenso titenge wawo. Tikutero kuti mzipatala mwathumu mukhale mankhwala ndi zipangizo zoyenerera. Mukhale zipangizo zoyenerera, osati zipangizo zake zokhala ngati tikupemphetsa ayayi, aa, mukhale zoyenereza. Kuno project yayikulu, dry port, Bangula uko, Nsanje, zolumikizana kumaka mpaka na ku Beira uko, njanji imenenso imapita mpaka na ku Limbe, kale imayenda. Ndiye ntchito, tikamati ntchito ndi zimenezozo tu, ntchito zija, chifukwa njanji ija ikamba kuyenda apa, anthu ogwira ntchito kumeneko si apang'ono, ende ambiri. Mmakhala ma station master mmenemo, ena ma inspector ache mkati, ma locomotive operators mmenemo. Ndiye kuti ma station onse, pa Bangula pali station, pano pali station, pa Marka pali station, anthu mmenemo ogwira ntchito, ena a maintenance kuona kuti njanjiyo anthu sakubwera ndikumasintha marelo kuti pangapangike ngozi. Zonsezo ndi ntchito za anthu akuNsanje, ntchito za anthu akuMalawi kuno. Tibwerezenso, anzathu amene tinkasunga chifukwa cha nkhondo, tithokoze Mulungu kudabwera mtendere ku dziko kumeneko. Tithokozenso Mulungu amatipatsa mtendere mdziko mwathu muno, ndipo mtendere upitirire. Ndizomvetsa chisoni, tidziyasirira anthu anali pa nkhondo 15 years, pano ali ndi kabaza, njinga za moto, ife tidakachovabe zakapalasa. Sichingakhale chitukuko ayi, tikutsalira. Tikufuna dziko lokuti anthu tizimva kukoma, tikufuna dziko lokuti anthu tizinena kuti izi zitheka. Ngakhale mapulogalamu ako, ma cooperative amene tikunena opereka ngongole, zonsezo kuti zitheke ndikukhala ndi atsogoleri amasomphenya, atsogoleri amene alipo kuMalawi kuno. Mfundo pa gawo lina lililonse zilipo: ulimi, maphunziro, za umoyo, za mtengatenga ndi mtokoma, za chitukuko, zonse zilipo. Technology mkati, chifukwa ife technology nso timayitsata, zonsezo zilimo. Pano takamba modutsa chifukwa chonena kuti kubwebweta kutayamba mmamawa ndi apa kwayamba kuda, tikuyenera kuti anthu tiyende kusanaderetu, tikafike nthawi bwino mmakwathu. Pamene tikuyenda kubwerera, tikumbukire mawu awa: Mulungu sanalenge munthu kuti azizazunzika ayi. Palibe mtsogoleri ali ndi udindo oyika msunamo pa nkhope za anthu akuMalawi. Namba 3, tisakhale anthu amantha. Inu ndi amene mmayika atsogoleri pa mpando, akakhala pa mpando opyezeni yani. Mafumu athu muli apa, makolo, chonde, inu ndi amene mmakhala ndi anthu, musatiope atsogoleri andale. Inu ndi amene timakufikirani kuti muuze anthu amene mmakhala nawo kuti ativotere ife. Tikakhala pa mpando, mpando ukayamba kukoma, mphamvu zikayamba kukoma, nkufika na saizi yoyamba mwapepera nazo, tisayambe kuopsezanso mafumu amene timalakalaka nthawi ya zisankho. Aziphunzitsi, musaope anthu achitetezo, kaya ndi ku polisi, ku MDF 10, chonde osaopa yayi. Aziphunzitsi pano ndiye pafikapo pang'onong'ono, iye tikumane ndi aziphunzitsi pang'onong'ono, tikumane ndi aziphunzitsi ngati kuti munamva kuti aziphunzitsi amamwa tiyi nthawi ya zisankho yokhayokha, nthawi inayi samfuna tiyo kapena Fanta. Tikufuna anthu azilemekezedwa chifukwa anthu amene akupatsidwa ulemu. Pamene tikuyenda kupita kutsogolo, tikumbukire kuti kusintha, kuti zinthu ziyambe kutheka m'Malawi muno, ndi udindo wa tonsefe. Ife ndi amene timasankha atsogoleri. Chaka chamawa tisankhe kutheka, osati kungosintha kokha. Tikutero kuti kuyambira wang'ono mpaka na wamkulu mdziko muno, aliyense adzipezeka ali nchochita, chifukwa anthu ongokhala timapeza miseche imayambira mmenemo, mabodza amayambira mmenemo, mikangano imayambira mmenemo. Koma dziko lokuti aliyense akuchichirika ndiye dziko limene limapita patsogolo. Anthu akuNsanje, titukule Nsanje kuti aku Blantyre azisamukira ku Nsanje kuno. Anthu aku Malawi, titukule Malawi kuti anthu akunja azibwera ku Malawi kuno. Palibe wina adzabwere kudzatitukulira dziko lathu kupatuka ife tokha. Muli ndi kuthekera apa, tiyeni tisankhe atsogoleri ulendo ukubwerawo onera kuti kumalawi kuno zinthu ziyambe kutheka. Pamene tikubwerera mmakwathu, Ambuye akudalitseni nonse, tikafike bwino kuti tidzakumanenso tsiku lina pamene tikupitiriza ulendo wathu ofalitsa uthenga wa UTM. Zikomo kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu, tidzakumananso. Tiyapemphe anatipempherera kuti atiyikizenso manja mwa Mulungu pamene tikuyenda kubwerera makwathu. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Atate, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, tifuna tikuthokozeni chifukwa titakupemphani kuti mukhale nafe. Mulungu, takuona ndi kutitsogolera kuyamba kwa msonkhano mpaka na kumapeto. Pankhuza mfundo zosiyanasiyana zimene zitukule dziko lathu, Mulungu, tikupemphera kuti mukazikwaniritse pamene muzatithandizire kuti 2019 tizakwaniritse zonse zimene tauzidwa malo ano. Mu dzina la Yesu Khristu, kula wina aliyense payekha payekha. Wa dziko lino, amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, kumaliza kulankhula pano pa prison, Nsanje Prison Ground. Msanga Jameson Chauluka nali nayepo mpano. Wauona bwanji msonkhano, Jameson? Wow, ni msonkhano umene unali ofunikira kwambiri amene akupanga treat, mmene akupangira treat. Choyamba noti pabwera anthu ambiri. Mwina mmene timayandikira maola mwina 2, 3 koloko, 4 koloko, pakuoneka ngati sipabwera anthu, koma chifukwa cha dzuwa lija nkutheka mmene amafika vice president pano pabwera khwimbi la anthu mwina limene silimembekeza likhoza kufika pano. Koyamba asolochera kufika pano. Unali msonkhano wa changu changu monga mmene tikudziwira msonkhano unachitika dzulo, lero mayimayima ende pano amafika mochedwerapo around 4 o'clock. Alankhula anthu ochepa kwambiri, koma iwo eni ake achilima atsindika mfundo zimene akuona kuti zikhoza kuthandiza kutukula kwambiri miyoyo ya anthu. Ya doko. Kuno. Mfundo ya nsewu, mfundo ya zaulimi, zinthu zofunikira kwambiri. Timayembekezera kuti nkhani ya doko iyaka moto pano. Yayaka moto. Yayaka moto pano chifukwa ndi nkhani imene yakhala ili mkamwamkamwa. Anthu akuno amaona ngati ananamizidwa chifukwa lonjezo limene limabwera la doko linabwera ndi malonjezo enanso akuluakulu kuti kuno kukhala chituko chokhazikika, kukhala mahotelo akuluakulu, kukhala airport kusatira doko limene lija. So kukanika kwa doko limene lija, anthu ambiri kuno ali frustrated, so amafunika kuti Ingokudula pang'ono, ndiye kuti mmene zateremu iwowa achilima akutsika. Nthawi zambiri ndimanena kuti akumakonda kuyendetsa okha galimoto, ndiye galimoto yawo ndi imene yafika apayi. Tione kuti kodi leronso ayendetsa okha, koma tikumva kuti maonsewu akhala akuyendetsa okha. Nakudula, kumati bwanji? Yes, akuyendetsa okha. Adzulo anayankhulapo, amanena kuti akumayendetsa okha galimoto kuti aone mabampu mmene misewu kuyendera mdziko, akuti mdziko muno. So mwina that is a deliberate policy. Koma ndimakamba kuti nkhani ya doko ndi nkhani imene imakhumudwitsa anthu, osati akuno kokha iyayi, koma ngakhalenso anthu across Malawi, chifukwa kubwera kwa doko mafunika kuti mwina zinthu zambiri zikanachipa. Zinthu zambiri kuno zimadula kwambiri chifukwa kuti transport imakhala yochepa. Ngakhale mwina fodya amene amagulidwa kuno ku Malawi, mitengo imakhala yotsika kwambiri chifukwa choti akamugula kuno, transport kuti choke ku Malawi kuno apite ku maiko akunja zimakhala zovutirapo. So kubwera kwa doko ndi chituko chimene chikanasintha zinthu zambiri, ndiye pakufunikira kuti mwina pakhale change of mindset. Mwina ngati nkotheka akambirane ndi maiko amene angakhuzire ndi ntchito imeneyo, mwina kuyibwereranso. Ngati sizitheka, aonetsa kuti pakhale ma alternative means of transport okhazikika kuti mavuto amene ali kuno, kusowa kwa ntchito zimene akhala kukamba nthawi ndi nthawi, mwina nkupeza kuti anthu apeza mpumulo, chifukwa ndi chinthu chimene Amalawi akuyembekeza pamene dziko lino likuyandikira chisankho cha chaka chamawa. Kunoko ndimanakamba kuti ndi malo ofunikira kwambiri kuti anabwera zochitidwa, anabwera kuno kudzachititsa msonkhano. Ndikoyamba kuno, I think so kukhala koyamba kuchikwawa mawa kuchititsa msonkhano. Ndi maboma amene anthu alembetsa mwaunyinji, akufunikira kuti amve mfundo zimene iwowa awabweretsera anthu kuno. Komanso, yes, Brian. Chabwino, ndi mmene zakhalira kuno ku Nsanje Prison Ground. Posachedwa apa mdipiti imene umayenda ndi vice president, amenenso ndi a president a chipani cha UTM, akhala akunyamuka. Everybody is ready. Akangofika pano patsogolopa ndiye kuti akhala akunyamuka pano. Msonkhano umene unayamba mochedwa, koma khwimbi la wanthu lidali pano. Khwimbi la anthu linali pano panopa. Nsanje Central ndi malo ofunikira kwambiri. A vice president ndawo amene akudutsawa, akhala akubwerera monga unanenera, Jameson, akupereka moni kwa atsogoleri osiyanasiyana. Ndikhupeta ayendetsoka. Ndimakamba za khwimbi la wanthu. Yes, ndimanena kuti pano pokhala pa Nsanje Central ndipofunikira kwambiri. Ndi malo amene ngati ndisakulakwitsa, I think ndi boma lonse la Nsanje komanso Chikwawa, ndi malo amene ali ndi MP wawo wawo a UTM pano, a Joseph Chidanti Malunga. So tikang'ana kufunikira kwa a Chidanti Malunga kunoko ikupitira pina beyond Nsanje Central constituency, chifukwa tikayang'ana mwina zipani zina zili ndi anthu amene akuwaona kuti awo mwina akhoza kuwathandizira kupeza mavoti kuno ku Lower Shire. Tikayang'ana ku MCP kuli a Sidik Mia, kuwayang'ana kwambiri. Mwina ku DPP kuli Francis Kasaira. Koma Kuno ku UTM kuli a Joseph Chidanti Malunga, so ali ndi udindo waukulu a Joseph Chidanti Malunga kuonetsa kuti chipani ndi champhamvu, not only kunoko ku Nsanje Central constituency, koma mu Shire Valley yonse, Chikwawa ndi Nsanje. Anthu avotere mwacha, anthu avotere mwa unyinji UTM, avotere mwa unyinji anthu amene ayimire chipani cha UTM ma constituency monse kuno Chikwawa ndi Nsanje, mawodi onse, komanso apereke mavoti ochuluka. So akamachoka pano a Chidanti Malunga, kuyang'ana khwimbi limene lazungulira pano, ndikukhulupirira kuti nawonso akudziwa kuti udindo umene asenza onetsa kuti chipani cha UTM ndi champhamvu kuno ndi waukulu. Koma kukamba za msonkhano, Tinene kuti UTM ikulowererano paliponse mdziko muno. Kuno ndi kuNsanje, mphepete mwenimweni, 27 kilometers from here tipeza Mozambique. Tinene kuti UTM ikugwira msewu kuno kuNsanje kapena mdziko muno? Well, UTM ikuyesesa, ikupanga mbali yake kufikira anthu onse amene angathe kuti awafikire, chifukwa tikuyamba kuti mawa akhala kuChikwawa. I think Monday akakhala ali ku Thyolo. Mwina akatero ndiye kuti mwina ngati sakulakwisa angosala mwina ndi Balaka, mwina ndi Machinga, kuti akachitise main rally kuno ku Southern Region. Koma anadutsamo kale mmenemo ndi ma whistle stop tour. Ku Balaka anafika, ku Machinga anafika, so akulowerera ndithu. Tingonena kuti ngati mukungotipeza kumene, we are in the final minutes ya msonkhano wa UTM kuno ku Msanje Prison Ground. A Vice President alowa mgalimoto tsopano. Nthawi ina iliyonse magalimoto ayamba kuyenda pano. Ali ndi msonkhano wina mawa, amanena nzanga Jameson, ku Chikwawa. Sunday, Monday akhala ku Thyolo. Misonkhano yofunika kwambiri. Ayamba kuyenda tsopano, akuyendetsa okha galimoto. Ndiye tikatere, poti kunonso kukuda tsopano, tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tinali nazo kuno. This was a sponsored program. Takhala tikunena kunena kuti ife a Times Television ndife okonzeka kuwulutsa mawu ya zipani zina zilizonse. Msonkhano watha kuno ku Nsanje. M'malo mwa ine, m'malo mwa ife tonse, ine dzina langa ndi Brian Banda, ndinali ndi mzanga Jameson Chaluka, mama technicians athu ndi onse amene akutithandiza kuno. Tikufunirani zabwino zonse. Iyi ndi Times Television. Tikukuperekani tsopano ku nyumba yathu yowulutsira mawu ku Scott Road mu mzinda wa Blantyre, and goodbye.